N'état de plus ardent, viens, n'état de plus dans ton cœur, viens, tel que tu es ardent, viens. Und ich möchte dich fragen, glaubst du, dass heute der Tag ist für dich? Est-ce que tu crois qu'aujourd'hui c'est le jour pour toi? Kann es sein, dass es heute der Tag, wie Gott dir etwas sagen möchte? Est-ce que c'est le jour où Dieu voudrait te dire quelque chose Seid ihr à sicher? toi aujourd'hui? Vous êtes Dann sûr? kann man singen es noch einmal so bewusst Chante encore, und proklamiere es. je proclame, Dies ist der Tag. c'est le jour. Dies ist Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Lasset uns freuen, lasset uns dies ist Lasset uns freuen und fröhlich sein. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Dies ist der Tag, Dies ist der Tag, den der Herr gemacht, den der Herr gemacht. lasset uns freuen, lasset Und fröhlich sein, und fröhlich sein. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Lasset uns freuen und fröhlich sein. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Den der Herr gemacht. Oh, sag es noch einmal. Den der Herr gemacht. So gut, du bist so gut. Oh, je t'aime, Jésus. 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 Tu es si beau, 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 Jésus. Tu es si doux, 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 Jésus. Ja, du bist so sanft. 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 Komm, summ es noch einmal. Lass die Sanftheit Gottes dich berühren. Laisse la douceur de Dieu te toucher. Lass dich berühren. Laisse-toi être touché.
einmal ganz sanft singen. Ja, du bist so sanft. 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 Vielleicht bist du da heute Abend Peut-être que tu es là ce soir und du hast die Sanftheit Gottes schon lange nicht mehr gespürt. et ça fait longtemps que tu n'as plus senti la douceur de Dieu. Mach deine Hand auf dein Herz im Moment. Mets un moment ta main sur ton cœur. Dein Herz soll die Sanftheit Gottes spüren. Ton cœur doit sentir la douceur de Dieu. Empfange gerade Reçois maintenant die Sanftheit la Gottes. douceur de Dieu. Komm, sing es noch einmal ganz sanft und empfange. On chante encore tout doucement et reçois. Ja, du bist so sanft. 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 Und du berührst mich jetzt. Du berührst mich jetzt, Jesus. Du berührst mich jetzt. Du berührst mich jetzt. Du berührst mich jetzt. Du heilst mich jetzt. Du heilst mich jetzt. Oh, empfange grad, empfang es. Ja, du heilst mich jetzt. Ja, du heilst mich jetzt. Du heilst mich jetzt. Tu me guéris, Jésus. Tu me guéris, Jésus. Oui, tu me guéris. Oui, tu me guéris. Oui, tu me guéris. Empfange grad jetzt. Empfange grad jetzt. Reçois maintenant. Empfange. Reçois. Dass die Heilungskraft dich berührt Que la jetzt. puissance de guérison te touche maintenant. Dass der ganze Smog von dir weggeht. Que toute cette pollution te quitte maintenant. Dass alles weggeht von dir. Que tout te quitte. Du stehst vor einem Papa. Tu es là devant ton papa. Ein Vater im Himmel, der dich liebt. Un papa au ciel qui t'aime. Und du bist sein Kind. Et tu es son enfant. Ja, du bist sein Kind. Oui, tu es son enfant. Du bist sein Kind. Tu es son enfant. Empfange grad. Reçois. Dass jede Sorge und jede Angst weggeht von dir. Que tout souci, toute peur te quitte. Es muss weggehen. Ça doit te quitter. Es muss weggehen. Ça doit te quitter. Der Druck geht weg auf dich. La pression te quitte. Es geht weg. Ça te quitte. Es geht jetzt gerade weg. Maintenant. Danke, Heiliger Geist, dass du da bist. Merci Saint-Esprit que tu es là. Dass du da bist. Que tu es là. Dass du da bist jetzt. Que tu es là maintenant. Tu Wunder in diesem Raum. Fais des miracles maintenant dans cette salle. Bring uns in das Übernatürliche hinein. Emmène-nous dans le surnaturel. Nimm uns mit. Emmène-nous.
Da, an dieser Ort, wo es keine Grenze gibt. Là, à cet endroit où il n'y a pas de limite, Wo es keine Grenze où gibt. il n'y a pas de limite, Wo es keine Angst gibt. où il n'y a pas de peur, Wo es keine Sorge gibt. où il n'y a pas de soucis, Wo du dich entspannen kannst où tu peux te détendre in die Güte Gottes. dans la bonté de Dieu. Das ist der Ort, Ça, c'est l'endroit wo dein Herz geheilt wird. où ton cœur est guéri, Wo dein Körper berührt wird. où ton corps est touché, Wo dein Fieber weggeht. où ta fièvre s'en va. Es geht weg von dir. Ça te quitte. Wo die Schwachheit gerade deinen Körper verlässt. Où ta faiblesse, la faiblesse de ton corps te quitte. Es geht weg. Ça te quitte Ganz weg. complètement. Und jetzt atme es mal tief ein. Maintenant, inspire profondément, Komm noch einmal tiefer. encore plus fort. Das Joch ist zerbrochen. Le joug est brisé. Das Joch ist Le zerbrochen. joug est brisé. Dein Joch ist zerbrochen. Ton joug est brisé. Es geht weg. Il te quitte. Komm, atme es ein. Inspire profondément. Es ist so, wie deine Lunge größer aufgehen können. C'est comme si tes poumons pouvaient s'ouvrir plus grandement. Es gibt mehr Luft hinein. Il y a plus d'air qui rentre. Der Ruach Gottes möchte in deinen Körper reingehen. Le rouard de Dieu voudrait rentrer dans ton corps. Das, was dich heilt. Ce qui te guérit, Das, was dich heilt. ce qui te guérit. Und Gott sagt jemand, Dieu dit à quelqu'un, lass los jetzt. lâche maintenant, Lass los. lâche maintenant. Lass auch deine Pläne los. Lâche aussi tes plans. Es bringt nichts zu flüchten. Ça ne sert à rien de t'enfuir. Bleib stehen. Reste sur place. Gott bekümmert sich um dich. Dieu s'occupe de toi. Er wird deine Pläne füllen, Il va réaliser tes plans weil er Gott ist. parce qu'il est Dieu, Weil er Gott ist. parce qu'il est Dieu Weil er gut ist. et parce qu'il est bon. Komm, atme es mal nochmal ein. Inspire encore une fois profondément. Ist jemand, wie dahinter ist? Il y a quelqu'un qui est là derrière. Du hast ein Stück vom Geschmack verloren in der Nase. Tu as perdu l'odorat dans ton nez. Du kannst Sachen nicht mehr richtig Il y riechen. a des choses que tu ne sens plus. Ich weiß nicht, von wo es kommt. Je ne sais pas d'où ça vient, Aber ich sehe gerade, wie Gott dich berührt mais jetzt. je vois que Dieu te touche maintenant. Und du wirst ganz klar wieder riechen können. Tu pourras de nouveau clairement tout sentir. So wie Gott dir ja diese Geschmacksnerven berührt C'est jetzt. comme si Dieu touchait maintenant ses nerfs de l'odorat Wenn es jemand wie hinter ist, du hast einen Nasenbruch gehabt et quelqu'un est derrière, il a eu un nez fracturé und kannst durch das nicht mehr so gut atmen. et à cause de ça, tu peux plus respirer correctement. Und Gott sagt, ich heile deine Nase. Et Dieu dit, je guéris ton nez, Diese Knorpel, ces cassures, ces fractures, es geht weg von dir. ça te quitte. Es geht jetzt weg von dir. Ça te quitte maintenant. Und du wirst merken, ganz besonders die nächsten Tage, Et tu remarqueras surtout les jours qui viennent. atme es ein. Inspire profondément. Es geht weg von dir. Ça te quitte. Es sind auch einige Leute, die haben Knochenbrüche gehabt. Il y a aussi d'autres personnes, ils ont eu des fractures dans les os. Und du hast Teile, die immer noch wehtun. Il y a des endroits qui te font encore mal. Und Gott möchte diese Knochenbrüche berühren. Et Dieu voudrait toucher ces fractures encore. Dass du kein Handicap mehr hast. Que tu n'aies plus d'handicap, Nichts mehr. plus rien du tout, Kein Schmerz mehr. plus aucune douleur. Es geht weg. Ça part. Auch die Muskeln werden sich entspannen. Aussi les muscles vont se détendre. Wir sind gerade in einem Raum drin, Nous sommes maintenant dans un endroit wo das Übernatürliche natürlich ist. du naturel, du surnaturel dans le naturel. Gott kann alles tun. Dieu peut tout faire, Alles. peut tout faire. Wenn du in seiner Gegenwart bleibst, Quand tu restes dans sa présence, wenn du in seine Gegenwart reingehst, quand tu rentres dans sa présence, er macht es. c'est lui qui fait. Er berührt dich. Lui te touche. Auch deine Migräne heute Abend. Aussi tes migraines ce soir. Leg die Hand auf deinen Kopf. Mets ta main sur ta tête. Es soll weggehen. Ça doit te quitter. Du wie Kopfschmerzen hast, es muss Toi qui as weggehen. mal à la tête, ça doit te quitter. Es wird jetzt weggehen. Ça part maintenant. Eine tiefe Entspannung über dich. Une grande détente sur toi maintenant. Die Hand Gottes berührt dich. La main de Dieu te touche Es maintenant. berührt dich jetzt. Elle te touche maintenant. Es berührt dich. Elle te touche. Diese Sorge geht von dir weg, Les, Bruder. les soucis te quittent. Gott macht es. Dieu, c'est Dieu qui fait.
Gott möchte eine ganz neue Liebesbeziehung mit dir anfangen, Bruder. Dieu veut commencer une nouvelle relation d'amour avec toi, mon frère. Und er wird in der nächsten Zeit öfters beweisen, dass er dich lieb hat. Et dans les prochains temps, il va te prouver qu'il t'aime. Du wirst es sehen. Tu vas le voir. Es ist so, wie eine Tür aufgeht, C'est comme si une porte s'ouvrait wo Gottes Segen fließen wird lassen. où Dieu va laisser couler sa bénédiction. Und Gott sagt, ich werde es auch fließen lassen durch dich. Et Dieu dit, je vais aussi le laisser couler au travers de toi. Du wirst ein Segensträger sein. Tu vas être un porteur de bénédiction. Und da, wo du hingehst, Et là où tu vas aller, wird öfters dieser Segen fließen. cette bénédiction va souvent couler. Was dein Vater dir nicht geben konnte, Ce que ton papa ne pouvait pas te donner, Gott sagt, ich werde alles dir zurückgeben. Dieu dit, je vais moi tout te rendre. Ich werde dir alles geben. Je vais tout te donner. Er ist besser, dein Gott, als du träumen kannst. Ton Dieu est beaucoup mieux que tu peux l'imaginer ou en rêver. Er ist gut. Il est bon. Und dieser Gott heute Abend Et ce Dieu, ce soir, dürfen wir begegnen, nous avons le droit de le rencontrer weil er gut ist. parce qu'il est bon. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. Platz nehmen. So, alle herzlich willkommen. Soyez tous les bienvenus. Wer ist denn heute Abend das erste Mal da, wie die anderen 2 Abende nicht da war? Qui est là ce soir pour la première fois? Okay. Seid willkommen. Soyez les bienvenus. Ich möchte heute Abend dich ein Wort lesen. Ce soir, j'aimerais vous lire une parole. Vielleicht kennt ihr es alle. Peut-être que vous la connaissez tous. Ich liebe es, wenn wir einen Text lesen, wo anfängt mit So spricht der. Wow. J'aime quand nous lisons une parole et que ça commence avec « Ainsi parle le Seigneur So spricht der. ». Wow. Ainsi parle le... Ja. Mal schauen, was der Herr sagt. On va voir ce que dit le Seigneur. Ich, der Herr, ich habe dich in Gerechtigkeit gerufen und ich ergreife dich bei der Hand. Ainsi parle Dieu. Moi, l'Éternel, je t'ai appelé pour le salut et je te prendrai par la main. Und ich behüte dich und mache dich zum Bund des Volkes. Je te garderai et j'établirai pour traiter alliance avec le peuple, Licht der Nationen, pour être la lumière des nations, Blinde aufzutun und Gefangene aus dem Kerker rauszuholen. pour ouvrir les yeux des aveugles, Und aus dem Gefängnis, die in der Finsternis sitzen. pour faire sortir de prison le captif. Ich bin Jahwe. Je suis Yahvé Und ich gebe meinen Namen niemand. et je donne mon nom à personne d'autre. Und meine Ehre gebe ich keinem anderen, noch kein Ruhm den Göttenbilder. Et je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Und jetzt kommt dieser berühmte Satz. Et maintenant, la fameuse phrase, Das Frühere, siehe, es ist eingetroffen. Und Neues verkündige ich euch. Und bevor es aufsproßt, lasse ich es euch hören. et maintenant cette fameuse phrase, voici, les premières choses se sont accomplies et je vous en annonce de nouvelles avant qu'elles arrivent, que je vous l'ai prédit. Ich, der Herr, ich habe dich gerufen in Gerechtigkeit. Moi, l'Éternel, je t'ai appelé pour la justice. Wenn Gott jemand ruft, Quand Dieu appelle quelqu'un, dann macht er dich sofort gerecht. alors il te rend juste. Gott ruft dich nicht, Dieu ne t'appelle pas. sagt, du musst etwas leisten, Il faut que tu fasses quelque chose dass du mir gefällst. pour que tu me plaises. Gott sagt, wenn ich dich rufe, Dieu dit, si je t'appelle, dann bist du gerecht. alors tu es juste. Öfters haben mich Leute gerufen Souvent, les gens m'ont appelé und haben mich gefragt, et m'ont demandé, welche Organisation, welcher Pastor hat dich gerufen? quelle organisation, quel pasteur t'a appelé? Ich sage, keiner. Je dis aucun. Gott hat mich C'est gerufen. Dieu qui m'a appelé. Es ist ein Unterschied. C'est une différence. Weißt du, wenn Gott dich ruft, Tu sais, quand Dieu t'appelle, in dem Moment, wie du den Ruf hörst, bist du gerecht. au moment où Dieu t'appelle, tu l'entends
Et tu es juste alors. Vielleicht denkst du, Peut-être que tu penses, aber ich habe nur Makel. mais moi j'ai plein de manques. Vielleicht denkst du das. Peut-être que tu penses ça. Du bist nicht allein. Tu es pas tout seul. Außer mir haben alle Makel. À part moi, tout le monde, vous avez tous des faiblesses? Nein, wir haben alle noch Fehler. Non, non, nous sommes tous encore pleins de fautes. Aber in der Auge Gottes bist du gerecht. Mais aux yeux de Dieu, tu es juste. Ich muss gerade denken, Il faut juste que maintenant je pense à quelque chose. ich habe 4 Kinder J'ai 4 enfants und 7 Enkel. et 7 petits-enfants. Und wenn ein Kind geboren worden ist, Et quand un enfant est venu au und monde, jetzt mal, wo ich in diese Klinik war, meine Frau besuchen, et à chaque fois que j'étais dans cette clinique où je visitais mon da épouse, waren andere Frauen auch il y avait aussi d'autres femmes mit ihrem Baby. avec leur bébé. Und ich bin fast sicher, Et je suis presque sûre jede Frau hat gesagt, mein Kind ist das Schönste. que chaque femme disait « Mon enfant, c'est le plus beau Ich habe keine Frau gefunden, ». J'ai trouvé aucune femme die sagt, oh, ist das Ding hässlich. qui disait « Oh, cette chose, qu'est-ce qu'elle est affreuse ». Niemand. Personne. Jede Mutter Chaque maman hat das so empfunden. a ressenti ça. Als ich auf die Welt kam, Quand moi je suis venue au monde, hatte ich einen relativ großen Kopf. j'avais une assez grande tête. Mein Onkel hat meine Mama besucht Mon oncle visitait ma maman und guckt mich an. et me regarde. Und er war nicht unbedingt sehr diplomatisch. Et il n'était pas très diplomate. Und er sagt meiner Mama, Alors ma maman dit, er sagt meiner Mama, lui dit à ma maman, Mensch, der hat ja einen Kopf wie Ochse. oh là là, mais il a tête comme un bœuf. Meine Mama hat geweint, Ma maman a pleuré. aber nach einer Weile hat sie gesagt, du bist das Schönste, so du bist. Et après un moment, elle a dit, t'es le plus beau comme tu es. Weißt du, und das ist ein Bild für Gott. Et tu sais, ça c'est une image pour Dieu. Wenn er dich ruft, Quand il t'appelle, dann findet er dich schön. alors il te trouve beau. Du bist sein Kind, Tu es son enfant, seine Tochter. sa fille. Der Ankläger der Brüder, der findet Makel bei dir. L'accusateur des frères, il trouvera toujours des fautes chez toi. Aber nicht der Herr. Mais pas le Seigneur. Er sagt, du bist schön so. Il dit, tu es beau comme tu es. Ich mag dich so, wie du bist. Je t'aime comme tu es. Und ich sehe dich ohne Makel, Et moi, je te vois sans faute. weil das Blut von meinem Sohn alles zugedeckt hat. Parce que le sang de ton fils a tout couvert. Das Blut von Jesus Le sang de Jésus, hat dich geheiligt il t'a rendu pur. und alles zugedeckt. Il a tout couvert. Und später, Et plus tard, die Liebe Gottes treibt uns zur Umkehr. l'amour de Dieu fait que nous nous transformons. Die Liebe Gottes macht es. C'est l'amour de Dieu qui le fait. Nicht der Holzhammer Gottes. Pas le marteau en bois de Wenn Dieu. manche predigen, Quand certains prêchent, und dann haben sie so Holzhammer. ils ont comme ça un marteau en bois. Und wenn du nach Hause gehst, Et quand tu rentres chez toi, bist du so klein. tu es tout petit. Wenn du Gott begegnest, Quand tu rencontres Dieu, dann weißt du, alors tu sais dass du ein geliebtes, gerufenes Kind Gottes bist. que tu es un enfant aimé, appelé de Dieu. Als du dich bekehrt hast, Quand tu t'es converti, dann hast du eine Begegnung mit Jesus gehabt. tu as eu une rencontre avec Jésus. In dem Moment ist dir nicht eingekommen, dass du noch Fehler hast. À ce moment-là, tu pensais pas que tu avais encore des fautes. Stimmt das? C'est juste. Du warst glücklich, Tu étais heureux. du warst geliebt, Tu étais aimé. du konntest dich selbst lieben. Tu pouvais t'aimer toi-même. Und erst später, Et seulement plus tard, wenn wir am Baum der Erkenntnis gut und schlecht gegessen haben, quand nous avons mangé à l'arbre de la connaissance du bien et du mal, dann haben wir so Makel entdeckt. tout d'un coup, nous avons découvert des fautes. Und das ganze Leben dreht sich bei religiösen Leuten um diese Makel. Et chez certaines personnes religieuses, toute leur vie tourne autour de ces fautes qu'ils ont. Weißt du, warum ich deine Makel nicht sehen will? Tu sais pourquoi moi je veux pas voir tes fautes? Nämlich, wenn ich nach Hause gehe und gucke in den Spiegel, dann sehe ich sie auch. Parce que quand je rentre chez moi, que je regarde dans le miroir, je le vois aussi. Ich möchte dich sehen mit den Augen Gottes. Moi, je veux te voir avec les yeux de Dieu. Weißt du, er findet dich schön. Lui, il te trouve beau. Er findet dich wunderbar, Il te trouve merveilleux weil er dich gerufen hat parce qu'il t'a appelé und du bist gerecht. et tu es juste. Und das darfst du nie vergessen. Et ça, tu as jamais le droit de Gott l'oublier. hat dich gerufen. Dieu t'a appelé. Und wenn jemand sagt, du bist nicht von Gott, du bist das nicht, Et si quelqu'un dit tu es pas de Dieu, tu n'es pas ceci, cela, er soll bei Gott reklamieren, nicht bei dir. il doit réclamer chez Dieu, pas chez toi.
Hast du manchmal auch schon einen Gedanke gehabt? Est-ce que parfois tu as aussi eu des pensées? Gott, warum hast du mich gerufen? Dieu, pourquoi est-ce que tu m'as appelé? Es gibt viel bessere. Il y a des gens qui sont mieux que moi. Warum rufst du denn mich? Pourquoi tu m'appelles moi? Ich habe es öfters Gott gesagt. Souvent je dis ça à Dieu. Gott, du machst nie keinen Fehler. Dieu, tu fais jamais des fautes. Aber wie du mich gerufen hast zum Predigen, du hast dich geirrt. Mais quand tu m'as appelé moi pour prêcher, là, tu as fait une faute. Und ich war überzeugt. Et j'étais persuadée de ça. Gott hat gesagt, hör auf, Et Dieu a dit, arrête, du verletzt mich. tu me blesses. Wenn ich rufe, ich weiß, was ich mache. Parce que quand moi j'appelle, je sais ce que je fais. Wenn Gott dich ruft, Quand Dieu t'appelle, bist du gerecht. tu es juste. Hör auf, probieren, dich zu verändern, Arrête d'essayer de te transformer, sondern wenn du diesen Ruf hörst, mais quand tu entends cet appel, folge dem Ruf. suis cet appel. Folge nicht dem religiösen Gedanken. Ne suis pas les pensées religieuses. Probier nicht, dich so machen, wie deine Denomination ist. N'essaie pas de te transformer, de te changer comme ta dénomination le voudrait, Sondern folge der Ruf. mais suis l'appel. Und du wirst es gar nicht merken, Et tu ne vas même pas remarquer, dass während dass du gehst, pendant que toi tu vas, Gott dich verwandelt. Dieu te transforme. Entspannt euch. Détendez-vous. Du musst nur den Ruf hören. Il faut juste que tu entends ton appel. Hat dich Gott gerufen? Est-ce que Dieu t'a appelé? Und wenn er dich nicht gerufen hat, dann wird das heute Abend hier machen. Et s'il ne t'a pas appelé ce soir, il va le faire ici. Weil der Geist Gottes ruft. Parce que l'Esprit de Dieu appelle. Komm zu deinem Gott. Viens vers ton Dieu. Jesus hat die Tür aufgemacht für dich. Jésus a ouvert la porte pour toi. Punkt 1, er hat dich gerufen. Premièrement, il t'a appelé. Zweitens, Deuxièmement, ich ergreife dich bei der Hand. je te prends par la main. Du bist nie allein, wenn du gehst. Tu n'es jamais tout seul quand tu vas. Gott ist mit dir. Dieu est avec toi. Und wenn du ihn nicht spürst, er ist trotzdem. Et même si tu ne le sens pas, il est quand même avec toi. Vielleicht spürst du die Angst. Peut-être que tu sens les peurs. Vielleicht spürst du die Ablehnung von Leuten. Peut-être que tu sens le rejet des personnes. Aber er gibt dir trotzdem die Hand. Mais il te donne quand même la main. Es gibt so schönes altes Kirchenlied. Il y a comme ça un vieux chant d'église. So nimm doch meine Hände und führe mich. Prends ma main dans la tienne et conduis-moi. Bis am seligen Ende. Jusque dans l'éternité. Weißt du, ich wohne gerade neben dem Friedhof. Tu sais, j'habite juste à côté du cimetière. Und das ist das Lied, man meiste hört am Beerdigung. Et c'est le chant qu'on entend le plus à l'enterrement. Ich möchte manchmal runterschreien. Parfois, j'aimerais crier en bas. Es ist zu spät. C'est trop tard. Zu spät. C'est trop tard. Hätte ich ihm vorher müssen sagen. T'aurais dû lui dire avant, Solange wie er lebt. aussi longtemps qu'il vit. Wenn Gott dich ruft, Quand Dieu t'appelle, dann gibt er dir die Hand, alors il te donne la main wenn du gehst. quand tu vas. Und er wird dich nicht verlassen. Et il va jamais t'abandonner. Kannst gehen. Tu peux aller. Mit deinen Makeln, Avec tes manques, mit deinen Fehlern. avec tes fautes, Du kannst gehen. tu peux aller. Und ich behüte dich. Et je te garde. Und ich mache dich zum Bund des Volkes, Et je zum vais te- Licht der Nationen. Je vais te faire comme lien avec le peuple. Ein Licht für Nationen. Une lumière pour les nations. Blinde Augen aufzumachen Pour ouvrir les yeux des aveugles. und Gefangene aus dem Kerker zu holen. Et pour faire sortir les captifs de prison. Hör zu, deine Berufung Écoute, ton appel ist nicht Gemeindemitglied zu werden. c'est d'être un membre de ton église. Es gibt Christen, die denken, Il y a des chrétiens, ils ich habe mich pensent, bekehrt, je me suis converti, ich muss jetzt in eine Gemeinde gehen, il faut que j'aille à l'église. ich mache Alpha-Kurs, Beta-Kurs, Je fais un C-Kurs cours alpha, bêta, CK, und da werde ich Mitglied et je deviens membre. und dann am Ende, Et à la fin, wenn ich gestorben bin, bekomme ich eine schöne Predigt. et quand je meurs, on va me faire une belle prédication. Das ist nicht deine Berufung. Ça, c'est pas ton appel. Du kannst in eine Gemeinde gehen. Tu peux aller dans une Und es ist église. schön, dass du Lehre bekommst, Et c'est bien que tu aies un enseignement, dass du ausgebildet wirst. qu'on te forme, Aber es ist nicht deine Berufung. mais c'est pas ton appel. Versteht ihr? Vous comprenez? Vielleicht ist jemand da Peut-être quelqu'un est là. und hat gesagt, ja, ich mache einen Dienst in der Gemeinde. Oui, mais j'ai un ministère dans l'église. Ich mache die Buchhaltung. Je fais la comptabilité, Ich mache das. je fais ceci, Aber es ist nicht deine Berufung. mais c'est pas ton appel, ça. Gott ruft dich. Dieu t'appelle,
blinde Augen aufzumachen, pour ouvrir les yeux des aveugles, Kranke zu heilen, pour guérir les malades, Dämonen wegzujagen, pour chasser les démons, evangelisieren, pour évangéliser, in die unsichtbare Welt reingehen. de rentrer dans le monde invisible. Ganz viele Sachen. Beaucoup de choses. Viele von euch haben verschiedene Berufungen, Beaucoup d'entre vous, vous avez différents appels, aber plötzlich hat es gestoppt. mais tout d'un coup, ça a stoppé. Ich möchte euch mal etwas erzählen. J'aimerais vous raconter quelque chose. Wenn du dich bekehrst, Quand tu te convertis, das ist so wie in der Leichtathletik, c'est comme dans l'athlétisme. gibt es dann 110 Meter mit Hürde. Il y a comme ça une course de 100 haies avec des obstacles. Und jede 10 Meter ist eine Hecke, musst drüber kommen. Et tous les 10 mètres, il y a une haie, Eine Hürde. un obstacle. Und wenn du Christ bist, Et quand tu es chrétien, gibt es Hürde auf deinem Leben. il y a comme ça des obstacles à surmonter. Manche Leute bekehren sich Il y en a qui se convertissent, und dann kommt die erste Hürde et öfters. il y a souvent la première épreuve. Lass dich taufen. Laisse-toi baptiser. Oh, was denken die anderen? Oh, que pensent les Ich autres? bin doch schon als Baby getauft. Je suis donc baptisé en tant que bébé. Muss ich das machen? Il faut encore le faire. Oh là là. Und da brauchst du 5 Jahre, bis du die erste Hürde genommen habe. Et alors, il te faut 5 ans jusqu'à ce que tu aies surmonté le premier obstacle. Wisst ihr, warum ich das weiß? Vous savez comment je sais ça? Weil als ich mich taufen habe lassen, Parce que quand moi, je me suis fait baptiser, hat der Pastor gerufen, le pasteur a appelé. komm nach vorne, gib Zeugnis. Viens devant, donne ton témoignage. Wahrscheinlich wollte er, dass ich sage, oh, es war so schön, die Gegenwart Gottes war so toll. Et je pensais qu'il voulait sans doute qu'il dise oh, c'était si beau, la présence de Dieu était si belle. Ich habe das nicht gesagt. J'avais pas dit ça. Wisst ihr, was ich gesagt habe? Vous savez ce que j'ai dit? Ich bin jetzt über die erste Hürde gesprochen, jetzt geht's weiter. Maintenant, j'ai surmonté le premier obstacle, maintenant on continue. Und ich habe mich nicht konzentriert über die erste Hürde, sondern auf die nächste, auf die nächste und auf die nächste. Et je ne me suis pas concentrée sur les obstacles, mais j'ai passé d'un obstacle à l'autre. Und am Leben wirst du Hürde haben. Et comme ça, dans ta vie, tu vas avoir des Vielleicht obstacles. eine Hürde wird sein, Bekenntnis in deiner Familie. Peut-être qu'un des obstacles va être la reconnaissance de ta famille. Raconte-le à ta famille. Ah, raconte-le à ta famille. Die nächste wird vielleicht sein, vergib deine Feinde. La prochaine va peut-être être pardonne à ton ennemi. Es wird einfach Hürde kommen. Donc il y a comme ça des obstacles qui vont venir. Viele Christen bleiben vor einer Hürde stehen. Et beaucoup de chrétiens s'arrêtent devant un obstacle. Sie warten darauf, dass der Herr die Hürde wegnimmt. Et ils attendent devant l'obstacle que l'Éternel, que le Seigneur enlève cet obstacle. Sie sind jahrelang vor dieser Hürde. Ils sont pendant des années devant cet obstacle Sie kommen nicht in ihre Berufung. et ils ne rentrent pas dans leur appel. Und da gibt es noch etwas. Alors il y a encore quelque Das chose. ist ein geistliches Prinzip. C'est un principe spirituel. Es gibt jemanden, der möchte nicht, Il y a dass du in deine quelqu'un Berufung gehst. il y a quelqu'un qui ne voudrait pas que tu rentres dans ton appel. Der Teufel stört es gar nicht so, wenn du in der Gemeinde bist und du singst im Chor und du bist nett geworden, ist es gar nicht für ihn so schlimm. Donc pour le diable, c'est pas tellement grave si tu vas à l'église, que tu vas à la chorale, tu participes aux activités de l'église, tout ça c'est bien. Aber wenn du in deine Berufung gehst Mais si toi tu vas dans ton appel und der Teufel kennt auch deine Berufung, et le diable connaît aussi ton dann appel, wird er anfangen, alors il va commencer à ich will dir zuerst ein Beispiel von der Bibel geben. Je vais d'abord vous donner un exemple de la Bible. David David ist als kleiner Hirtejunge vom Prophet gesalbt worden als was? König. Le petit David, le petit berger, il a été oint par le roi, Vom par Prophet. du prophète pour être roi. Samuel kam, Samuel est venu. hat sich geirrt am Anfang. Au début, il s'est trompé. Er konnte sich nicht vorstellen, dass diese Kleine, Il pouvait pas imaginer que ce petit-là, Gott sagte, guck, was im Herzen ist. Dieu dit, regarde ce qu'il y a dans le cœur. Er nimmt dieses Salböl, Il prend cette huile donc ointe, er gießt über ihn. il la fait couler sur lui, Eine königliche Salbung für dich, David. une onction royale pour toi maintenant. Hat es etwas verändert in seinem Leben? Est-ce que ça a changé quelque chose dans sa vie? Nein, er ist immer noch Hirtejunge Non, gewesen. c'était toujours encore un petit berger. Aber dann kam die Zeit, Mais alors, le temps était venu wo der Gott angefangen hat, die ins Rufe für König werden. et après, Dieu a commencé à l'appeler pour devenir roi. Und dann kam eine große Hürde. Et après, il y avait une grande haie, Eine große Hürde. une très grande haie. Der Name hat geheißen Goliath.
Et cet obstacle s'appelait Goliath, ein Riese. un géant. Und ich sage euch etwas, Et je vais vous dire, wenn David Goliath nicht umgebracht hätte, si David n'avait pas tué Goliath, würde er nie König werden. il n'aurait jamais été roi. Er musste diese Goliath killen, Il devait tuer ce Goliath. aber er hat gewusst, Mais il savait, Gott ist mit ihm. Dieu est avec lui. Goliath Goliath hat diese kleine Hirtejunge angeschaut avait regardé ce petit berger und hat ihn ausgelacht. et il s'est moqué de lui. Diese kleine Hirtejunge, Ce petit berger-là, so klein. ce si petit, Weißt du, was Goliath nicht gesehen hat? tu sais ce que Goliath n'avait pas vu? Die königliche Salbung. L'onction royale. Er hat sie nicht gesehen. Il n'avait pas Er vu. hat die kleine Hirte gesehen. Il a vu le petit berger là. Hör mal zu, Écoute, es gibt Dämonen, il y a des démons. die sind so groß wie Goliath. Ils sont aussi grands que Goliath. Und wenn du in deine Berufung kommst, werden sie aufstehen zu dir. Et quand toi tu vas rentrer dans ton appel, ils vont se lever devant toi. Sie werden dich verachten. Ils vont te mépriser. Sie werden dir Angst machen. Ils vont te faire peur. Weißt du, und du musst noch diese Glauben haben, ich bin gesalbt, um die Goliath zu zerstören. Tu sais, il faut que tu sois conscient que toi tu es oint pour tuer ces Goliaths. Wenn du in deinen Dienst gehst, Si quand toi tu vas dans ton ministère, werden Goliath aufstehen. les Goliaths vont se lever. Ich erzähle dir mal mein erster großer Goliath. Je vous raconte une fois mon premier Goliath. Ich war frisch gläubig, J'étais nouveau converti, ich habe noch keinen Dienst gehabt, j'avais pas encore de ministère, ich war noch nicht Pastor, j'étais pas encore pasteur, aber in meinem Herz war etwas drin. mais dans mon cœur il y avait quelque chose. Gott will Menschen heilen. Dieu veut guérir les personnes. Ich wusste, dass Gott Menschen heilen will. Je savais que Dieu voulait guérir les Und ich personnes. wusste, dass der Ruf Gottes da war, um Menschen zu heilen. Et je savais que l'appel était là pour guérir les personnes. Und ich wusste, Et je savais, wenn ich mal gerufen werde zum Prediger oder zum Evangelisieren, das wird mein Thema sein. quand moi je serai une fois appelé à prêcher, à évangéliser, ça va être mon thème à moi. 3 Wochen später bekam ich eine Einladung 3 semaines après, j'ai reçu une invitation, von den Geschäftsleuten des vollen Evangeliums. donc des hommes d'affaires du plein évangile. In Dortmund, À Dortmund, ich soll dort evangelisieren. je dois évangéliser là-bas. Und ich habe gesagt, okay, ich komme. Je dis, ok, je viens. Und ich habe gesagt, schreibt auf der Einladung, Gott tut heute noch Zeichen und Wunder und Heilung. Et je leur ai dit, écrivez sur l'invitation, Dieu fait encore des miracles et des guérisons. Die haben es reingeschrieben. Donc ils ont inscrit ça sur la publicité. Und es kamen viele Leute, weil sie das gelesen Et haben. beaucoup de personnes sont venues parce qu'ils avaient lu cela. Und 2 Tage vor, dass ich hingefahren bin, Et 2 jours avant que je suis allée là-bas, hat meine jüngste Tochter 2 Jahre gehabt. ma fille la plus jeune, elle avait 2 ans. Meine Eltern sind gekommen, Donc mes parents étaient venus. das erste Mal nach Deutschland. La première fois en Allemagne. Und das kleine Mädchen, das ist schon so rumgerannt und es war wild und es war voller Energie. Et ma petite fille, comme ça, elle courait partout, elle était pleine d'énergie, elle était hyper active un peu. Und dann haben wir so einen Tisch gehabt im Wohnzimmer mit einer Marmorplatte, so ein kleiner runder Tisch. Et on avait comme ça dans notre salon une petite table ronde avec en marbre. Und sie klettert da hoch Et elle monte là-dessus und der Tisch fällt um et la table tombe und die Marmorplatte ihr auf der Arm. et la planche de marbre lui coupe le bras, ou tombe sur le bras. Und dann haben wir sie aufgehoben, die hat geschrien. Donc on a ramassé la petite Wir haben gesehen, dass der Arm vorne abgeknickt war. et on voyait que le bras était, il pendait un peu. Und man wusste, der Arm ist Et gebrochen. on savait que le bras était cassé. Und da sind 2 Knochen drin. Donc il y a 2 os dedans. Die Kleine hat geschrien. La petite criait, Meine Mutter hat geschrien. ma mère criait. Ruft der Krankenwagen, ruft der Krankenwagen. Appelez l'ambulance, appelez Hat l'ambulance. geschrien. Elle criait. Und während meine Mutter geschrien hat, Et pendant que ma maman criait, hat Goliath zu mir geredet. Goliath m'a parlé. Piero, Pierrot, in 2 Tagen dans 2 jours, wirst du über Heilung predigen. tu as parlé de guérison. Und jetzt deine Kleine ins Krankenhaus, Et maintenant, ta petite à l'hôpital, OP, opération. du bist ein Heuchler. Ouais, tu es un menteur. Du bist ein Heuchler, Tu Hypokrite. es un hypocrite. Du bist ein Heuchler. Tu es un hypocrite. Und ich weiß, ich habe viele, viele Fehler. Et je sais, j'ai beaucoup de fautes. Aber das will ich nicht sein.
Mais ça, c'était pas juste. Ich wollte es nicht sein. Ça, je veux pas l'être. Und dann stand ich da Alors j'étais là. und plötzlich kam es, Et tout d'un coup, c'est venu. diese königliche Salbung. Cette onction royale. Ich habe die Kleine aufgehoben, J'ai pris la petite. ich habe meine Frau gerufen, J'ai appelé mon épouse. wir sind miteinander ins Nachbarzimmer gegangen, Nous sommes allés dans la chambre d'à côté, ganz allein. tout seul. Ich habe gesagt, in Jesu Namen, Et je dis, au nom de Jésus, du Arm, toi, le bras, du wirst gerade. maintenant tu deviens tout droit. Und die Anschwellung geht jetzt weg. Et l'enflure va dégonfler, le Und bras der va Schmerz dégonfler. geht weg in Jesu Namen. Et la douleur va partir au nom de Jésus. 3 Minuten später Trois. ging die Kleine in den Flur und machte Pitscha, Patscha, Pitscha, Patscha. Donc 3 minutes après, la petite retourne dans le couloir, elle se promène, elle court et elle fait pichi pacha, pichi pacha. Goliath war besiegt. Goliath avait été vaincu. Das war mein erster Goliath. C'était mon premier Goliath. Und wisst ihr, was noch gleich das Schöne ist? Et vous savez ce qui est encore le plus beau? Ich habe eine ganz, ganz religiöse Mama gehabt. J'avais une maman très très religieuse. Und sie hatte mich alle abgelehnt, weil ich nicht mehr in ihre Kirche oder Sekte gegangen bin. Et ils m'avaient tous rejeté parce que j'allais plus dans leur église, dans leur secte. Und meine Mutter hat 14 Tage vorher gesagt, Ma maman avait dit 15 jours auparavant in meinem Bruder und in meinem Papa, à mon frère et à mon papa, ich werde lieber sterben, anstatt dass Piero für mich betet. je préférais mourir que Pierrot prie pour moi. Das ist der religiöse Geist. Ça, c'est l'esprit religieux. Und dann hat sie gesehen, Et alors elle a vu dass dieser Arm gerade geworden ist, que ce bras est de nouveau devenu droit, dass die Knochen geheilt worden sind. que les os se sont de nouveau guéris tout Am seuls. Abend sitzt im Wohnzimmer Le soir, elle était assise au salon und schaut mich an et elle me regarde und sagt, Piero, et elle dit Pierrot, ich bin schon 2 Jahre, habe ich Depressionen. ça fait 2 ans que j'ai des dépressions. Kannst du für mich beten? Est-ce que tu peux prier pour moi? Wir haben die Hände aufgelegt, Nous avons imposé les mains. Depressionen weg. La dépression est partie. Wenn du Goliath besiegst, Quand tu vains Goliath, dann kommt diese königliche Salbung raus und raus. cette onction royale, elle va sortir, elle va sortir. Wo ist dein Goliath? Où est ton Goliath? Weißt du, er wartet, Tu sais, il attend bis du anfängst, in deine Berufung zu gehen. jusqu'à ce que toi, tu ailles dans ton appel. Er wartet drauf. Il attend. Dann stellt er sich auf. Et après, il se lève. Du kannst nichts. Tu ne peux rien. Du bist nichts. Tu n'es rien. Bist eine Sünderin. Tu es une pécheresse. Bist ein Sünder. Tu es un pécheur. Und er klagt dich an. Et il t'accuse. Und deine Gefühle sind zerstört. Et tes sentiments sont détruits. Da kommt vielleicht noch Hexerei dazu. Il y a peut-être encore la sorcellerie qui s'ajoute. Und du wirst krank. Et tu es malade. Du fühlst dich schwach. Tu te sens faible. Es ist Goliath. Ça, c'est Goliath. Es ist Goliath. C'est Goliath. Ich kenne ihn. Je le connais. Ganz ehrlich, am Sonntagmittag bin ich in die Jura gefahren. Donc honnêtement, dimanche dernier, je suis allée dans le Jura. Ich war so krank, J'étais tellement malade dass meine Frau und meine Kinder gesagt haben, Papa, du kannst nicht fahren. que mon épouse et mes enfants ont dit, Papa, tu peux pas aller, tu peux pas rouler. Du kannst nicht fahren. Tu peux pas rouler. Aber ich wusste, Mais je savais, Goliath. Goliath. Im Jura da oben Dans le Jura, là en haut, ist der Goliath gestanden. il y avait un Goliath qui était debout. Und er wollte nicht, dass ich komme. Et il voulait pas que je vienne. Ich kann nicht sagen, ich war krank wie ein Hund. Vous savez, j'étais vraiment malade comme un chien. Ich habe es nicht gewusst, ob ich vom Auto bis in die Gemeinde reinkomme. Je ne savais pas si j'allais pouvoir sortir de la voiture jusqu'à l'église. Und ich nahm das Mikro. J'ai pris le micro. Die königliche Salbung war da. L'onction royale était là. Goliath war besiegt. Goliath était vaincu. Die Macht der Finsternis war zerbrochen. La puissance des ténèbres était brisée. Vielleicht ist es heute Abend nicht ermutigend, Peut-être que ce soir, c'est pas quelque chose d'encourageant. aber ich kann das sagen, ich möchte ehrlich sein mit dir. Mais je veux vous dire, j'aime être honnête avec vous. Goliath wird aufstehen. Goliath va se lever. Kann ich dir noch eine erzählen? Je peux encore en raconter une. Ein junger Bruder in unserer Gemeinde, Un jeune frère de notre église, am Abend um 11 ruft seine Frau an à 23h le soir, son épouse appelle. und sie sagt, er liegt auf dem Boden, er schreit wie ein Tier, so hat er Schmerz im Ohr drin. Donc elle dit, le frère est couché par terre à 23h et il hurle comme une bestiole, il a horriblement mal à l'oreille.
Dann habe ich gesagt, bringt ihn. Alors j'ai dit, ramenez-le. Und sie haben ihn gebracht am Abend um 10:30. Et ils l'ont amené le soir à 23h30. Er lag bei uns auf dem Boden und hat geschrien. Donc il était couché chez nous par terre et il hurlait. Und es ist sogar Blut vom Ohr Et runtergelaufen. il y avait même du sang qui sortait de son oreille. Und ich sage, Gott, was ist Et los? je disais, Seigneur, mais qu'est-ce qui se passe? Und dann sah ich plötzlich 3, 4 Frauen an einer kleinen Puppe mit Nadel. Et tout d'un coup, je voyais une image, 3 femmes avec des aiguilles et une poupée comme ça pour piquer. Und ich habe gewusst, die machen Voodoo jetzt. Et je savais qu'elles font du vaudou maintenant Gegen diesen jungen Mann. contre ce jeune homme. Und ich sagte in Jesu Namen, Et je disais, au nom de Jésus, diese Voodoo-Geister geht zurück cet esprit de vaudou, il s'en va. und tut jetzt zurückstechen, die wir euch geschickt haben. Et vous allez maintenant repiquer ceux qui vous ont envoyés. Und plötzlich war Ruhe. Tout d'un coup, c'était calme. Der steht sofort auf und es war alles weg. Tout d'un coup, il se lève et tout était parti. Wir haben uns gefreut, Nous nous sommes réjouis, Gott gelobt nous avons loué Dieu und er ist heimgefahren. et il est rentré chez lui. Der andere Tag, Le jour d'après, abends um 10, halb 11, le soir à 22h30, 23h, fängt meine Sarah an zu schreien. Die ist 18 Monate alt gewesen, ma petite Sarah, qui avait 18 ans à l'époque, elle commençait à crier. 18 mois. Und sie hat dann die Hand aufs Ohr gemacht und hat so geschrien. Et elle mettait comme ça sa main sur son oreille et elle criait. Aber wusste, was es ist. Et on savait ce que c'était. Wusste es. On savait ce que Wir c'était. haben gebetet, Nous avons prié, wir haben Lobpreis gemacht, nous avons fait la louange, proklamiert. nous avons proclamé. Und es hat nicht aufgehört. Et ça n'a pas arrêté. Es hat nicht aufgehört. Ça n'a pas arrêté. Meine Frau war so fertig. Mon épouse était vraiment au bout du rouleau. Die ist hoch ins Bett gegangen. Elle est remontée dans sa chambre. Sie packt es nicht mehr. Elle n'arrivait plus. Sie wusste, dass es jetzt wieder Voodoo ist gegen die eigene Tochter. Elle savait que c'était le vaudou qui était mis sur sa propre fille maintenant. Unsere Tochter wie Prophetin ist. Notre petite fille qui est prophétesse. Und plötzlich Tout d'un coup, hatte ich einen Eindruck. j'avais une impression. Plötzlich war es da. Tout d'un coup, c'était là. Das ist die königliche Salbung. C'est l'onction royale. Ich habe die Kleine im Arm gehabt J'avais pris cette fille dans les bras und dann habe ich gebetet. et alors j'ai prié. Nicht zu Gott, nicht zu Jesus, Pas à Dieu ni à Jésus. nicht zum Heiligen Geist. Pas au Saint-Esprit. Ich habe im Teufel J'ai gesprochen. parlé au diable. Ich habe gesagt, Teufel, J'ai dit, diable, ich weiß, dass du es bist. je sais que c'est toi. Ich weiß, dass du nicht willst, dass ich Befreiungsdienst mache. Je sais que tu veux pas que je fasse de la délivrance, Aber ich sage dir etwas. mais je vais te dire quelque Ab chose. heute Abend À partir de ce soir, werde ich 2-mal mehr je Befreiungsdienst vais machen. faire 2 fois plus de délivrance. Und im selben Moment Et au même moment, hat es aufgehört. ça a arrêté. Es hat aufgehört. Ça s'est arrêté. Sie ist eingeschlafen, es hat keine Schmerzen mehr gehabt. Elle s'est endormie, elle avait plus aucune douleur. Du musst lernen, Goliath zu konfrontieren. Il faut que tu apprennes à confronter Goliath. Aber du musst Sachen wissen. Mais il faut que tu saches quelque chose. Hat dich Gott gerufen? Est-ce que Dieu t'a appelé? Hat Gott dich gesalbt? Est-ce que Dieu t'a oint? Hat Gott dir gesagt, Est-ce que Dieu t'a dit, du wirst Kranken heilen, tu vas guérir des malades, du wirst Dämonen tu austreiben, vas chasser des démons, du wirst das Leben proklamieren, tu vas proclamer la vie, du wirst das Licht tu proklamieren? vas proclamer la lumière? Oder denkst du, nein, das ist nur für Pastoren? Ou est-ce que tu penses non, ça c'est que pour les pasteurs? Oder hast du diesen Ruf gehört? Ou est-ce que tu as comme ça cet appel en toi? Wenn jemand da ist Si quelqu'un est là und du spürst diesen Ruf, et tu sens cet appel, das erste Mal, la première fois, du weißt, dass Gott dich ruft. tu sais que Dieu t'appelle. Ich möchte für dich beten, J'aimerais prier pour toi, die salben, te oindre wie Samuel, comme Samuel, eine königliche Salbung, une onction royale um diesen Dienst zu machen, pour faire ce ministère, um zu gehen. pour aller. Es ist nicht, um gesegnet zu werden, C'est pas pour être béni, es ist, um Goliath zu begegnen. mais c'est pour rencontrer Goliath. Er wird kommen. Il va venir. Und weißt du was, du wirst ihn besiegen. Et tu sais, tu vas le vaincre. Und die nächste Stufe wird kommen. Et la prochaine étape Die viendra. nächste Stufe wird kommen. Et la prochaine étape viendra. Und ich weiß, in meinem Leben, Et je sais, dans ma vie, sie werden immer noch kommen. elles vont toujours encore venir, les épreuves. Ist mir egal. Mais ça m'est égal. Was kann da mir passieren? Qu'est-ce qui peut m'arriver? Wenn ich tot umfall, bin ich im Himmel. Si je meurs, je suis au ciel. Mein Leben gehört ihm, Ma vie lui appartient. dein Leben auch. Ta vie aussi.
Hör auf, für dich zu leben. Arrête de prier pour toi-même. Du bist berufen, das Licht zu bringen. Tu es appelé à amener la lumière. Ich erzähle dir noch eine Geschichte. Je vous raconte encore une histoire. Ich bin gerufen worden von einer Frau am Telefon J'ai eu un appel d'une dame. und es sagte, könntest du meinen Sohn besuchen? Er ist 19 Jahre alt. Elle me dit, est-ce que tu peux visiter mon fils? Il a 19 ans. Er ist in der Psychiatrie, Il est en psychiatrie. aber nicht in der normalen Station, sondern in der geschlossenen. Mais pas dans une section spéciale, mais là où on ferme la clé. Ich weiß nicht, ob du schon mal in der Psychiatrie in der geschlossenen Abteilung warst. Je ne sais pas si tu étais déjà en psychiatrie, dans cette section où on ferme tout à clé. Es ist schlimmer als ein Gefängnis. C'est pire qu'une prison. Es sind Betonmauer 5 Meter hoch, Il y a des murs de béton de 5 mètres de haut, Stacheldraht. avec des barbelés, Weil die Leute, die drin sind, parce que les gens qui sont dedans, sind in Gefahr. ils sont en danger. Und ich habe die Mama gefragt, Je demandais à la maman, was hat er angestellt? qu'est-ce qu'il avait fait. Ja, er ist Pyroman, er hat ein paar Häuser angezündet. Lui, il est pyromane, il a allumé plusieurs maisons. Er ist Sohn von einer guten Familie. Donc, le fils d'une bonne famille. Ich kann auch sagen, das ist dämonisch. Et je peux te dire, ça c'est démoniaque. Die wollen es nicht machen. Ils veulent pas le faire. Und plötzlich ist der Gedanke, zünde Häuser an. Et tout d'un coup, il y a ces pensées qui viennent, allument des maisons. Und ich hatte den Eindruck gehabt, ich gehe morgen früh ihn besuchen. Et j'avais comme ça cette impression, demain matin, je vais le visiter. Und ich bin hingefahren Et j'y suis allée. und ich habe gar nicht gewusst, dass es so schwer ist, da reinzukommen. Et je ne savais pas que c'était si difficile de rentrer dans ces bâtiments-là. Du musst durch mehrere Türen gehen. Il faut que tu traverses plusieurs portes. Und ich habe gesagt, ich bin Seelsorger Et je dis, je fais de la cure d'âme. und ich habe einen Auftrag von den Eltern zu diesem Mann zu gehen. Et les parents m'ont envoyé pour que j'aille chez ce jeune homme. Da gab es eine längere Wartezeit. Donc il y avait une file d'attente assez longue. Dann haben sie mich Et reingelassen. après, ils m'ont laissé rentrer. Dann habe ich gehofft, dass ich mit diesem jungen Mann irgendwo im Raum ein Gespräch kann haben. Et j'espérais que je pouvais avoir avec ce jeune homme un entretien quelque part là dans la salle, Als Seelsorger. en tant que quelqu'un qui lui fait de la cure d'âme. Aber dann kam die Überraschung. Et après la surprise, Da haben sie mich in einen Raum reingemacht. donc ils m'ont mis dans une pièce. Und da waren noch 6, 7, 8 Besucher, wie auch noch ihre Familie besucht haben. Et il y avait encore 6, 7 autres visiteurs qui visitaient eux aussi leurs patients. Es sind so kleine Kreise alle gewesen. Donc il y avait comme ça plusieurs petits cercles de personnes. Und ich war einfach sauer. Et j'étais fâchée Das macht man nicht. parce qu'on ne fait pas ça. Sogar im Gefängnis bekommst du als Seelsorger einen Raum, wo du mit jemand reden kannst. Même en prison, il existe une pièce. Quand tu fais de la cure d'âme, tu peux y aller. Tu peux avoir une pièce à toi. Und da waren bestimmt, was nicht, 20 Leute drin. Et là, dans cette pièce, il y avait environ 20 personnes. In jeder Gruppe haben sie diskutiert. Dans chaque groupe, ils discutaient. Dann habe ich diesen jungen Mann gesehen. Et alors, j'ai vu ce jeune homme. War so Häufel Elend. C'était un petit tas de pas grand-chose. Die Schuldgefühle waren sehr stark. bei ihm. Donc, les sentiments de culpabilité étaient très forts sur lui. Und irgendwo kam's. Et quelque part, ça venait. Es ist nicht meine Art. C'est pas ma façon de faire. Es kam diese königliche Salbung. Cette onction royale, elle était venue. Ich guckte ihn an Je le regardais und sagte, ich werde nicht lang bleiben. et je dis, je vais pas rester longtemps. Ich erkläre dir, wer Jesus ist in 3 Minuten. Je te raconte qui est Jésus en 3 minutes. Und dann musst du dich entscheiden. Et alors, il faut que tu te décides. Und ich fange ihm zu erzählen in 3 Minuten, wer Jesus Christus ist und was er für ihn machen kann. Et je lui ai raconté en 3 minutes qui est Jésus et qu'est-ce qu'il peut faire pour lui. Und auf den Moment habe ich es gar nicht gemerkt. Et le moment où je n'avais même pas remarqué, Der ganze Raum war still. toute la salle était silencieuse. Man hörte nichts mehr. Nous n'entendions plus rien du tout. Und es war im Raum, wie das Licht angegangen wäre. C'est comme si dans la salle, la lumière s'était allumée. Plötzlich. Tout d'un coup, Es war da. c'était là. Alle waren ganz still. Tous étaient silencieux. Und die Gegenwart Gottes kam. La présence de Dieu était venue. Und dann sagte ich nach 3 Minuten, Et alors je dis, après 3 minutes, willst du diesen Jesus haben, est-ce que tu veux recevoir ce Jésus, der wieder vergeben kann? celui qui peut te pardonner? Und er sagte ja. Et il dit oui. Und ich betete für ihn. Et je priais pour lui. Und der Heilige Geist kam über Et le ihn. Saint-Esprit est venu sur Er lui. wurde errettet. Il est sauvé. Er fing an zu Il a weinen. commencé à pleurer. Und der ganze Raum war ruhig. Et toute la salle était silencieuse. Die geistlichen Augen sind für Menschen aufgegangen. Les yeux spirituels des personnes se sont ouvertes. Die haben noch nie die Botschaft von Jesus gehört.
et n'ont jamais entendu le message de Jésus, dass Jesus rettet, que Jésus sauve, dass vergibt. Dass vergibt. qu'il Nimm pardonne. doch einen Schluck Tee. Vielleicht hat es ein kleiner Goliath verschluckt. Wisst ihr, was so schön war in diesem Raum drin? Vous savez ce qui était si beau dans cette salle? Wo ich gegangen bin, Avant que je suis habe repartie, ich gesehen, dass da ein Kranker war. je voyais qu'il y avait un malade Und da waren 2 Frauen, die haben der Kranke besucht, et il y avait 2 femmes qui visitaient un malade um mit ihm eine Bibelstunde zu machen von der Zeuge Jehovas. pour faire une étude biblique des témoins de Jéhovah. Und die haben so ihre Lehre gegeben. Et ils faisaient comme ça leur enseignement. Und wie ich angefangen habe zu predigen, Et quand j'ai commencé à prêcher, und der Heilige Geist kam, le Saint-Esprit était venu, wie ein Licht kam, qu'une lumière était venue. standen sie da. Elles étaient là, Sie konnte sich nicht mehr bewegen. elles n'arrivaient plus à bouger. Die hatten selbst nicht diese Botschaft gehört. Elles-mêmes n'avaient jamais entendu ce message. Das ist Blinde die Augen aufmachen. Ça, c'est ouvrir les yeux des aveugles. Vor einige Jahre Il y a plusieurs années, kam ein Geschäftsmann in mein Büro. il y a un homme d'affaires qui est venu dans mon bureau. Es war für eine Reise, es war ein Franzose. C'était un Français. Der Mann, der war so fast 60 Jahre alt. Cet homme avait presque 60 ans. Und ich fragte ihn, ob er gläubig ist. Et je lui demandais s'il était croyant. Er hat gesagt, ja, ich bin katholisch. Oui, je suis catholique. Ich sagte, kennen Sie Jesus Christus persönlich? Est-ce que vous connaissez Jésus-Christ personnellement? Er war überrascht von meiner Frage. Il était surpris de ma question. Ich bin katholisch. Je suis catholique. Ja, aber kennen Sie ihn persönlich, Jesus Christus, als Retter, als Erlöser? Mais est-ce que vous connaissez personnellement Jésus comme votre sauveur? Und ich merkte, da kennt ihn nicht. Et j'ai remarqué, il ne le connaît pas. Konnte mir keine Antwort Il ne geben. pouvait pas me donner de Und réponse. ich sage ihm, ich möchte euch 2 Minuten erzählen, wer Jesus ist. Et je dis, j'aimerais vous raconter en 2 minutes qui est Jésus. Und ich erzähle ihm in 2 Minuten Jesus. Et je lui raconte en 2 minutes Jésus. Nicht von der kleinen Krippe von Weihnachten, vom Tannenbaum, Pas le petit Jésus dans la crèche et le sapin de Noël, sondern Jesus heute. mais Jésus. Und dann hat mich seine Antwort überrascht. Et alors sa réponse m'a surpris. Und er sagt mir, ich gehe schon 40 Jahre jeden Sonntag in die Messe. Et sa réponse m'a tellement surpris. Il a dit, ça fait 40 ans que je vais tous les dimanches à la messe. Mit meiner Frau jeden Sonntag. Avec mon épouse, tous les dimanches. Ich habe das noch nie gehört. Je n'ai jamais entendu cela. Ich habe es noch nie gehört. Je n'ai jamais entendu cela. 3 Minuten. 3 minutes. Die Augen sind ihm aufgegangen. Les yeux se sont ouverts Und ich konnte für ihn beten. et je pouvais prier pour lui. Wir sind berufen, die Augen aufzumachen. Nous sommes appelés à ouvrir les yeux. Weißt du, es hat nichts zu tun mit deiner Art zu reden und mit deinem Intellekt und mit deiner Begabung, Ça n'a rien à voir avec tes dons, ton intellect ou ce que tu es, sondern da drin ist etwas. mais là-dedans, il y a quelque Die chose. königliche Salbung, L'onction royale das Licht reinzubringen, pour ramener la lumière aux personnes, die Kerker aufzumachen. pour ouvrir les portes des prisons, Leute, die im Gefängnis sind, les gens qui sont en prison, rauszuholen. de les faire sortir. Das ist deine Berufung. Ça, c'est ton appel. Ich habe dich gerufen Je t'ai appelé, toi, in Gerechtigkeit. dans la justice. In Gerechtigkeit. Dans la justice. Ich habe dich gerufen. Je t'ai appelé. Deine Berufung ist nicht, Kirchegänger zu sein, Ton appel, c'est pas d'être juste là dans ton église, sondern es Gott zu dienen mais de servir Dieu mit der königlichen Salbung. avec cette onction royale. Halleluja. Alléluia. Ich möchte noch einmal diesen Ruf weitergeben. J'aimerais ce soir vous transmettre encore une fois cet appel. Vielleicht bist du heute Abend da Peut-être que tu es là ce soir und du hast noch nie diesen Ruf wahrgenommen. et tu n'as jamais pris au sérieux ou réalisé cet appel-là. Weißt du, es gibt das Wort Logos und es gibt das Wort Rema. Tu sais, il y a le mot logos et le mot rhéma. An Logos ist das Wort Gottes. Le logos, c'est la parole de Dieu. Du kannst lesen. Tu peux lire, Es lire, ist gut, dass du deine Seele, deine Gedanken reinigen. et c'est bon, ça purifie ton âme, ton esprit.
Und dann gibt es dieses Rema. Et après, il y a le Réma. Du liest die Bibel Tu lis la Bible und plötzlich ist ein Wort. et tout d'un coup, il y a un mot. Und du weißt, Gott spricht zu mir. Et tu sais, Dieu te parle. Das ist für mich. Ça, c'est pour moi. Weißt du, von was ich rede? Est-ce que tu sais de quoi je parle? Die Rema rufen, nicht das Logos. Le Réma appelle, pas le Logos. Ich möchte jetzt nochmal diesen Satz lesen J'aimerais encore une fois lire ces phrases oder aussprechen. ou exprimer ces phrases. Vielleicht wird es heute Abend ein Rema. Peut-être que ça va être un Réma pour toi. Heute Abend ist es ein Rema, Ce soir, c'est un Réma. wenn der Heilige Geist auf dieses Wort kommt. Quand le Saint-Esprit vient sur ces paroles, Ich, der Herr, moi, le Seigneur, ich habe dich in Gerechtigkeit gerufen. je t'ai appelé par la justice. Du bist gerecht durch mein Ruf. Tu es juste au travers de mon appel. Und du Et toi, wirst Kranken heilen. tu vas guérir les malades. Und du wirst Evangelium predigen. Tu vas prêcher l'Évangile. Und du wirst Goliath überwinden. Et tu vas vaincre Goliath. Und du wirst Gott dienen. Et tu vas servir Dieu. Du wirst gehen. Tu vas aller. Und im Namen Jesus Et au nom de Jésus, werden die Goliath verlieren. les Goliaths vont être vaincus. Wenn du nicht gehst, Si tu ne vas pas, wirst du es nie wissen. tu ne le sauras jamais. Du wirst immer ein braver Christ sein, errettet. Et tu seras toujours un chrétien gentil, sauvé. Aber du bist nicht in deiner Berufung. Mais tu n'es pas rentré dans ton appel. Und die Erweckung, Et le réveil die kommt nicht, weil es brave und liebe Christen gibt, ne vient pas parce qu'il y a des chrétiens gentils, obéissants, sondern weil Leute in ihrer Berufung gehen, mais parce que les gens sont allés dans leur appel, weil die lang gegangen sind. qui sont allés. Ich möchte noch beten. J'aimerais encore prier. Heiliger Geist, ich habe meinen Job gemacht. Saint-Esprit, j'ai fait mon travail maintenant. Du darfst deinen machen. Tu peux faire le tien maintenant. Du darfst das Herz von Menschen berühren. Tu as le droit de toucher le cœur des personnes. Du kannst sie ganz neu rufen. Tu peux les appeler de façon toute nouvelle. Du kannst sie erwecken. Tu peux les réveiller. Der Ruf Gottes kann dich erwecken. L'appel de Dieu peut te réveiller. Und er kommt. Et il vient. Er kommt. Und wenn nur heute Abend Et si seulement ce soir, 5 Leute 5 personnes den Ruf Gottes hören würden entendraient l'appel de Dieu und sie würden gehen, et ils iraient, würde es die Stadt verändern. ça transformerait la ville. Stadt verändern. Ça transformerait la ville. Ich rufe nicht an dich, wie hier bist. Je n'appelle pas seulement toi qui es ici dans la salle, Ich rufe auch alle, die wir auf YouTube hören werden. mais je vais appeler aussi tous ceux qui écoutent sur YouTube. Ist egal, ob du in Berlin wohnst, in Hamburg, Peu importe que tu habites à Berlin, à Hambourg, in Basel. à Bâle, Gott ruft dich. Dieu t'appelle. Er braucht dich. Il a besoin de toi. Steh auf. Lève-toi. Lazarus, steh auf. Lazare, lève-toi. Der Tod wird weggehen. La mort va te quitter. Es wird weggehen. Elle va te quitter. Wow. Lass es gerade kommen. Laisse-le venir maintenant. Wenn du heute Abend da bist Si tu es là ce soir und du weißt, dass Gott dich gerufen hat et tu sais que Dieu t'a appelé und du spürst gerade diesen Ruf heute Abend et tu sens cet appel ce soir und du sagst, ja, ich will gehen, et tu dis oui, moi je veux aller, dann steh nur auf. alors lève-toi simplement. Vater, ich bete jetzt, Père, je prie maintenant dass die königliche Salbung kommt, que l'onction royale vienne maintenant, die wie David bekommen hat, celle que David a reçue König zu sein. pour être roi, Denn dein Wort sagt, wir sollen Könige und Priester sein. parce que ta parole dit que nous devons être prêtres. Vater, ich bete heute Abend, Père, je prie ce soir dass die königliche Salbung, que l'onction royale, dass sie jetzt kommt, qu'elle vienne maintenant, dass sie kommt, qu'elle vienne maintenant, dass sie kommt. qu'elle vienne Hier, ici,
durch den Bildschirm. au travers de ton écran. Es kommt Ça vient maintenant. der Ruf Gottes. L'appel de Dieu. Lazarus, steh auf. Lazare, lève-toi. Du, wie dich die letzte Zeit so tot gefühlt hast. Toi qui les derniers temps te sentais tellement mort, Steh auf. lève-toi. Du wirst leben. Tu vas vivre. Viele Menschen sind zum Glauben gekommen. Beaucoup de personnes sont venues à la foi, Nicht allein wegen Jesus, pas seulement à cause de Jésus, sondern weil sie Lazarus gesehen mais haben. parce qu'ils ont vu Lazare. Die Auferstehungskraft Gottes war auf Lazarus. La puissance de résurrection était sur Lazare. Die soll auf dich kommen. Et elle doit venir sur toi, Jetzt. maintenant. Atme es noch ein. Inspire encore profondément. Es ist wie Öl über dich kommt. C'est comme de l'huile qui vient sur toi Öl maintenant. der Heilung. L'onction de guérison. Du wirst Kranken heilen. Toi, tu vas guérir les malades, Ganz besonders Ungläubige. surtout les incroyants. Meine Heilungssalbung L'onction de guérison ist immer am stärksten, wenn ich für Muslim bete. est toujours la plus forte quand je prie pour les musulmans. Es ist so schön zu sehen, C'est tellement beau de voir wie Gott Wunder tut bei den Muslimen, comme Dieu fait des miracles chez les musulmans, weil sie lieb hat. Weil sie lieb hat. parce qu'il les aime. Es gibt Menschen hier, Il y a des personnes ici, die haben einen Ruf ils ont un appel für Nationen. pour les nations. Und Gott möchte diesen Ruf bestätigen. Et Dieu veut confirmer cet appel. David sagt, gib mir Länder, David dit, donne-moi des pays. gib mir Länder. Und Gott Donne-moi sagt, des pays. fordere von mir Länder. Demande-moi des nations. Du wie da bist. Toi qui es là, Und du kennst diesen Ruf für Nationen. et tu connais cet appel pour les nations. Gott sagt, es ist bald Zeit zu gehen. Dieu dit, c'est bientôt le temps d'aller. Empfang eine königliche Salbung für diese Länder. Reçois maintenant une onction royale pour ces pays-là. Empfange, Reçois, empfange, reçois, empfange. reçois. Jetzt. Maintenant. Wow. Ist jemand da? Il y a quelqu'un qui est là. Du bist verflucht schon jahrelang. Ça fait des années que tu es maudit, Du bist krank, tu es malade, du bist schwach. tu es faible, Du hast Gedanken des Todes. tu as des pensées de mort. Wenn du heute Abend, Si toi, ce soir, du sagst, Gott, ich werde gehen. et tu dis, Dieu, je veux aller, Ich werde gehen. je vais aller, Werden die Flüche sofort zerbrochen. les malédictions vont tout de suite être brisées. Denk an die Geschichte von meinem kranken Kind. Pense à cette histoire de mon enfant malade. Ich habe dem Teufel gesagt, J'ai dit au diable, ich werde jetzt meinen Dienst verdoppeln. maintenant je vais doubler mon ministère. Und er hat losgelassen. Et après ça, c'est arrêté. Dein Joch zerbricht Ton joug est brisé im Moment, wo du gehst. au moment où toi tu vas. Im Moment, wo du gehst. Au moment où toi tu vas. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Atme es noch gerade jetzt im Moment ein. Inspire encore profondément maintenant. Und wenn Gott dir jetzt Bilder oder Visionen gibt, Et maintenant, si Dieu te donne des images, des visions, empfang es. reçois-les. So eine prophetische Tür, wie aufgeht. C'est une porte prophétique qui s'ouvre maintenant. Empfang deine Re- Zukunft. Reçois ton avenir maintenant. Und jedes Mal, wie du betest, Et à chaque fois que tu pries, wird die Vision wieder hochkommen. cette vision va de nouveau remonter Und es wird klar werden. et elle va être de plus en plus claire pour toi. Es wird klar werden. Elle va devenir de plus en plus claire Und du wirst gehen. et tu vas aller In Jesu Namen. au nom de Jésus. Komm, lass uns noch ein Lied miteinander singen. Chantons encore en chant ensemble. Oh, lasset uns anbeten. Oh, lasset uns anbeten. Oh, anbeten den König. Oh, lasset uns anbeten.
den König, denn dir allein, denn dir allein sei Ehre, denn dir allein, sei Ehre, denn dir allein sei Ehre, den König. Und das ganze Volk Et sagt tout le peuple dit, Amen. Dankeschön. Ich Merci. kann noch Platz nehmen. vous pouvez reprendre place. Es ist mein letzter Abend in Bern. C'est ma dernière soirée à Berne. Ab morgen Abend Demain soir, sind wir in Steffisburg. donc on est à Steffisburg. Donnerstag, Freitag, Samstag in Steffisburg. Jeudi, vendredi, samedi à Steffisburg, mais sans traduction, que en allemand. Und Samstagmittag ist eine Prophetenschule. Samedi après-midi à une école de prophètes. Seid alle herzlich willkommen, Soyez tous les bienvenus. die Lust haben. Ceux qui ont envie, Es wird nicht dasselbe sein wie heute Abend. ça va pas être la même chose que ce soir. Gott hat immer neues, frisches Manna. Dieu a toujours une manne fraîche. Wenn ihr so im Herzen habt, unseren Dienst zu unterstützen, Si vous avez à cœur de soutenir notre ministère, ich lasse den Korb vorbeigehen. je vais laisser passer les corbeilles. Und wenn jemand sagt, du, ich hab schon oder ich hab nichts, Gott liebt dich. Et si quelqu'un dit j'ai déjà donné ou j'ai pas, alors Dieu t'aime quand même. Aber ich möchte dir eine Möglichkeit zu geben, zu segnen, Mais j'aimerais te donner la possibilité de bénir. dich zu segnen. De bénir. Und wenn jetzt noch jemand Gebet braucht heute Abend, Et si quelqu'un a encore besoin de prière ce soir, wir werden Gebetsteam da vorne donc il y haben. aura des groupes de prière devant et les francophones seront là, devant à droite, pour vous. Gnade Gottes dir ich fand, die mir die Erlösung gab. Denn ich war verloren, doch fand mich und er gab Licht in meine Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost.
es dir mich fand, die mir die Erlösung gab. Denn ich war verloren, denn ich war verloren, doch er fand mich und er gab Licht in meine Dunkelheit. Und er gab Licht in meine Dunkelheit. Und du gibst Licht in meine Dunkelheit. Und du gibst Licht in meine Dunkelheit. Lass uns noch einmal zusammen aufstehen, bevor wir zum Gebet gehen. Levons-nous encore une fois avant d'aller à la prière. Gott ehren mit einem wunderschönen Lied. Pour honorer notre Dieu avec un chant magnifique. Großer Gott, wir loben dich. Herr, wir preisen deine Stärke. Vor dir neigt die Ehre sich und bewundert deine Werke, wie du warst vor aller Zeit, so bleibst du in Ewigkeit. Alles, was dich preisen kann, Cherubin und Seraphinen stehen dir ein Loblied an. Alle Engel, die dir dienen, rufen dir stets ohne Ruhe. Heilig, so, das Gebetsteam darf nach vorne kommen. L'équipe de Wir dürfen prière peut weiter, venir devant wir dürfen weiter Gott anbeten. et nous pourrons encore adorer notre Dieu. Ich will
von deiner Liebe singen, immer von deiner Liebe singen. Ich will von deiner Liebe singen, immer von deiner Liebe singen. Je chanterai ton amour pour toujours. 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 Ich will von deiner Liebe singen, immer von deiner Liebe singen. Je chanterai ton amour pour toujours. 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 Keiner ist wie du. Niemand sonst berührt mein Herz so wie du. Wo auch immer ich noch suchte, oh Herr, es bleibt keiner ist wie du. Dieu n'est comme toi. Nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement, pourtant nul n'est comme. Nul n'est comme toi. Nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement. Nul n'est comme toi. Keiner ist wie du. Niemand sonst berührt mein Herz so wie du. Wo auch immer ich noch suchte, oh Herr, es bleibt keiner ist wie du. Erbarme fließt wie ein weiter Strom.
und Heilung strömt aus deiner Hand. Ginge mit Wunden sind sicher bei dir. Keiner ist so wie du. Keiner ist so wie du. Niemand sonst berührt mein Herz so wie du. Wo auch immer ich noch suche, du Herr. Keiner ist wie du.
worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. There is who you are. There is who you are. Du bist hier, mitten unter uns. Ich bete dich an, ich bete dich an. You are here, working under this. I worship you. Worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are.
lass sein Angesicht leuchten und sei gnädig mit dir. Sein Angesicht sei dir zugewandt, Friede. Der Herr segne dich und behüte dich, lass sein Angesicht leuchten und sei gnädig mit dir. Sein Angesicht sei dir zugewandt.